Wih. Halo teman-teman Jeli Beli, kembali lagi sama aku. Kali ini kita akan nge-review minifan air conditioning. Nah, sebelum kita mulai nge-review, seperti biasa, kalian bisa klik like and subscribe di bawah video ini ya, supaya kalian nggak ketinggalan video-video terupdate dari kita dan kalian nggak salah beli. Oke, langsung aja ini dia barangnya. Nah, kita mulai dari packagingnya dulu. Nih, kalian bisa lihat spesifikasinya. Di sini ada tersedia warna hijau, pink, biru, merah, orange, ungu. Tapi yang digambarnya cuma ada 4. Ini untuk warna sesuai selera kalian aja maunya yang mana. Terus kalau yang ini modelnya model MY0199. Ini yang blowernya ada 2 karena ada lagi yang blowernya cuma 1. Tapi kalau cuma 1 kayaknya nggak greget gitu ya nanti dinginnya. Nah, ini depannya ada fitur-fiturnya. Ini dia bisa pakai USB, terus nanti dia bisa dikasih air dingin atau es batu di wadahnya. Terus yang ini ada tombol powernya, terus dia bisa pakai fragrance juga loh. Nah, kalian penasaran kan pakai fragrance-nya gimana? Langsung kita buka aja, oke? Oke, langsung aja kita keluarin minifan-nya. Nah, ini dia minifan air conditioning. Ini yang double blower. Di bawahnya ini ada tombol power on off-nya. Terus di bawahnya lagi ini ada wadahnya. Isinya ini ada kabel DC USB. Terus ini kita juga dapat fragrance-nya. Nah, ini ada wadahnya nanti untuk kita isi dengan air dingin atau es batu. Nah, yang di bagian belakangnya ini untuk tempat baterainya. Di sini kita pakainya 3 buah baterai AA. Ini udah langsung aku isi baterainya. Tapi sebenarnya ini baterainya nggak tersedia di dalam packagingnya. Jadi kalian harus beli sendiri. Nah, yang di bawahnya ini ada colokan untuk kabel DC USB. Tapi kalau kalian mau menggunakan kabel DC USB, kalian harus copot dulu nih baterainya yang di sini ya, karena nggak boleh digunakan bersamaan. Nah, oke, ini langsung aja kita coba alatnya dengan menggunakan baterai. Tapi ini aku belum isi dengan air dingin atau es batu ya. Nah, langsung aja kita nyalain. Nah, ini kalian lihat sendiri anginnya lumayan sejuk tapi bukan dingin karena ini bukan AC. Anginnya rasanya lebih ke kayak kipas angin ya, lumayan lah. Nah, itu tadi aku pakai baterai. Nah, setelah ini aku mau coba pakai kabel USB dicolok ke power bank maupun ke listrik langsung. Ini aku coba dulu ya. A few moments later. Nah, tadi aku udah coba menggunakan adaptor listrik ini dan satunya menggunakan power bank. Ternyata hasilnya itu anginnya agak lebih kencang sedikit kalau kita menggunakan adaptor listrik ini daripada menggunakan power bank ataupun baterai. Tapi untuk kalian yang dalam keadaan darurat, nggak ada salahnya kok menggunakan power bank atau baterai karena ya perbedaannya hanya sedikit. Tapi kalau misalkan kalian mau agak lebih kenceng anginnya, kalian bisa menggunakan adaptor listrik ini. Nah, itu dia perbedaan kalau kita menggunakan adaptor listrik, power bank ataupun baterai. Nah, sekarang aku akan coba mengisi wadahnya ini dengan air maupun es batu. Apakah ada bedanya atau sama aja? Penasaran kan? Yuk cek di saat. Nah, ini udah aku isi wadahnya dengan es batu secukupnya. Sekarang kita tutup aja.
terus kita masukkan ke sini ya. Nah, apakah ada perbedaan kalau kita menggunakan es batu? Langsung kita nyalain aja. Ternyata hasilnya anginnya agak lebih dingin sedikit, hanya sedikit ya, daripada kalau kita nggak menggunakan es batu sebelumnya. Nah, oke, itu aja kalau kita menggunakan es batu. Sekarang aku mau coba gimana kalau aku menggunakan air dicampur fragrance ini. Oke, kalian penasaran kan? Yuk, langsung aja kita coba. Nah, ini sekarang udah aku isi air plus fragrance-nya. Nah, ini yang bulat-bulat ini tadinya kecil-kecil bentuknya, cuman karena udah kelamaan dicampur dengan air, dia ukurannya jadi mengembang besar-besar seperti ini. Nah, ini kalian ngisinya jangan terlalu banyak ya airnya, terus saat masukkannya harus hati-hati, jangan sampai miring, nanti takut tumpah di dalam. Oke, sekarang kita coba aja apa anginnya berasa wangi atau enggak. Langsung kita nyalain aja. Ternyata setelah dicoba anginnya nggak ada wangi-wanginya ya. Ini kayaknya yang di dalam ini bukan fragrance-nya deh. Tapi tenang aja, kalian bisa ganti fragrance-nya ini dengan parfum atau aromaterapi kesukaan kalian. Oke, sekarang aku akan ngebahas kelebihan dan kekurangannya. Kelebihannya itu yang pertama, alat ini cocok banget buat anak kosan karena bentuknya simple kecil dan harganya juga murah. Bagi kalau misalkan kamar kalian yang nggak pakai AC ataupun kipas angin, ini berguna banget. Terus yang kedua, ini berguna banget kalau misalkan lagi dalam keadaan darurat seperti mati lampu. Nah, alat ini bisa menggunakan baterai ataupun power bank, jadi kalian nggak akan kegerahan. Dan kekurangannya itu, ini kan kalau misalkan mau pakai es batu atau pakai fragrance di dalam sini, kalian harus hati-hati karena takut nanti tumpah-tumpah di dalam, nanti kena kabel-kabelnya yang di dalam, korslet jadinya. Nah, yang kedua, anginnya ini jangkauannya nggak bisa jauh seperti kipas angin, jadi kalian harus menggunakannya dari jarak dekat. Terus yang ketiga, di packagingnya memang ada fragrance-nya, tapi menurut aku fragrance-nya ini nggak wangi, jadi kalian harus mengganti dengan parfum atau aromaterapi kesukaan kalian sendiri. Nah, itu dia review minivan dari aku. Sekarang, apakah minivan ini worth it? Menurut aku jawabannya adalah worth it untuk dibeli. Semoga bermanfaat dan ingat, selalu jeli sebelum membeli. Salam jeli beli.